Hello student, today we will do more problems related to geometric progression. In this time statement wise problem. Now see, the number of bacteria in a certain culture doubles every hour. Doubles every hour. If there were 30 bacteria present in the culture originally, how many bacteria will be present at the end of second hour, fourth hour and nth hour? Starting bacteria is 30 origin, double every hour means after 1 hour bacteria double, 30 double 60, and after 2 hours 120. Okay, now I will write here original bacteria equal to 30 since bacteria doubles every hour. Therefore, sequence we get here, starting bacteria 30, after 1 hour bacteria means 30 double 60, after 2 hours 120, after 3 hours 240, as so on. We want to find our bacteria will be present at the end of second hour, fourth hour and nth hour. Here A equal to 30, because double every hour, it means sequence is in GP. If we want to find R, 60 upon 30 we get 2, means double every hour. Now see, bacteria will be present at the end of 2 hour, means after 2 hour bacteria. Now see the question, समझो इस बात को, ये स्टार्टिंग में है, ये आफ्टर 1 आवर है, ये आफ्टर 2 आवर्स है, मतलब आफ्टर 1 आवर मीन्स सेकेंड टर्म, आफ्टर 2 आवर्स मीन्स थर्ड टर्म, आफ्टर 3 आवर्स मीन्स फोर्थ टर्म, आफ्टर 10 आवर्स मीन्स 11th टर्म. मतलब जो आवर्स पूछे हैं ना, तो टर्म उसकी नेक्स्ट हो जाएगी, मीन्स आफ्टर 2 आवर्स इट मीन्स इट इज द थर्ड टर्म, एंड थर्ड टर्म इज AR square. AR square means A is 30, R is 2 here, 2 square, 4 it means 120. Now see again, bacteria will be present at the end of फोर्थ आवर. एट द एंड ऑफ फोर्थ आवर मीन्स जो टर्म होगी उसके नेक्स्ट वाली होगी, दैट इज फिफ्थ टर्म. फिफ्थ टर्म इज A5 मीन्स AR रेज टू पावर 4, 32 रेज टू पावर 4 और 2 रेज टू पावर 4 होता है 16. इट मीन्स बैक्टीरिया इज 16 इंटू 3 48 मीन्स 480. नेक्स्ट इज bacteria will be present at the end of nth hour. nth hour means जो इसकी नेक्स्ट टर्म होगी वो होगी an plus 1. इट मीन्स AR पावर n plus 1 minus 1 means R power n, means 30, R value is 2, 30 into 2 raised to power n. Clear? Now make a note. Now we will do next problem in geometric progression. What will be rupees 500 amounts to in 10 years after its deposit in a bank, which pays annual interest rate of 10% compounded annually. Now see, compounded annually means हमने 7th 8th क्लास में फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, शायद आप भूल गए होंगे. अमाउंट मीन्स A इज इक्वल टू P1 प्लस R अपॉन 100 पावर n. n होता है नंबर ऑफ ईयर्स.
आर रेट परसेंटेज में 10, परसेंटेज हटा के डायरेक्ट लिखे आर अपॉन 100. ओके, नाउ सी आई विल राइट हियर अमाउंट आफ्टर 1 year. Then formula is P. P means 500. 1 plus 10 upon 100 power 1. Amount after 2 years, then we get 500. 1 plus 10 upon 100 power 2. Same in this way, amount after 3 years, then 500. 1 plus 10 upon 100 power 3. Now sequence we get here, 500. 1 plus 10 upon 100. 500. 1 plus 10 upon 100 square. 500. 1 plus 10 upon 100 power 3. And so amount after 10 years. This is the amount after 1 year है. दोनों क्वेश्चन में चेंजेस है. पिछले में फर्स्ट आफ्टर 2 आवर्स मीन्स थर्ड टर्म लेनी थी, यहाँ मत ले लेना थर्ड, यहाँ वही टर्म आएगी. अमाउंट आफ्टर 1 year, अमाउंट आफ्टर 2 year, अमाउंट आफ्टर 3 year. Here A is equal to 500. 1 plus 10 upon 100 R क्या होगा, इसमें इसको डिवाइड कर देंगे. ठीक है, तो आपके पास आ जाएगा A2 अपॉन A1. जब डिवाइड करेंगे ना तो 500 से 500 कैंसिल आउट हो जाएगी, पावर से पावर कैंसिल आउट हो जाएगी. वी गेट 1 प्लस 10 अपॉन 100. ओके, नाउ विल राइट अमाउंट आफ्टर 10 years. Then A10 means AR raised to power 9. Value of A, first term 500. 1 plus 10 upon 100. R is 1 plus 10 upon 100 power 9. Now we get 500. 1 plus 10 upon 100 power 10. Now simplify. 500. 100 is LCM, then 100 plus 10 upon 100 power 10. 500. 110 upon 100 power 10. 0 and 0 cancel out. 500. 1.1 power 10. क्लियर? वैसे तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो. P वैल्यू इज 500. 1 plus 10 upon 100 पावर एंड 10. अगर क्वेश्चन ऐसे लिखा हुआ आ जाए यूजिंग जीपी तो आपको ये पूरा करना पड़ेगा, अदरवाइज आप डायरेक्ट लिख सकते हो, शॉर्ट आंसर टाइप में ही आएगा क्वेश्चन. क्लियर? नाउ मेक ए नोट. नाउ से इन द नेक्स्ट पार्ट, इफ a and m gm of roots of a quadratic equation are 8 and 5 respectively, okay, then find the quadratic equation. I will suppose here roots of quadratic equation are a and b. Let roots of quadratic equation are a and b. Then am and gm are 8 and 5. am is equal to 8, gm is equal to 5. am of a and b means a plus b by 2. am of roots are given a and b, then am of a and b is a plus b by 2, and gm of a and b is under root ab. It means a plus b equal to 16 square, then ab is equal to 25. Now I will write here formula here. Okay, आप फॉर्मूले को याद कर लेना. ऐसा हमने जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल 10th क्लास में किया हुआ है. नाउ वी विल अप्लाई रूट्स हियर
if alpha and beta are roots of quadratic equation, then x square minus sx plus p equal to 0, or x square minus alpha plus beta x plus alpha beta equal to 0, or in this way also x square minus sum of roots x plus product of roots. Now I will write a quadratic equation. X square minus sum of roots x plus product of roots equal to 0, means x square minus sum of roots means a plus b 16x, product of roots 25 equal to 0. Clear? Now make a note.